Umjesto automobila, u Draganovoj garaži u blizini Travnika danas je radionica za izradu drvenih suvenira. Ono što je u početku za njega bio hobi, preraslo je u pokušaj ostvarivanja dodatne zarade i popunjavanja rupa u kućnom budžetu. To je bio sam ja u poslu, ali kad je bilo u vojsci sam bio, kad je bilo smanjenje, tad sam imao uvjete za mirovinu, ali od te mirovine se nije moglo i ne može se živjeti, tako da sam morao nešto raditi. Počeo sam sa tim, malo sam preko prijatelja, rođaka nešto malo uspio i da prodam. I tako kad sam vidio da može se od toga malo popuniti budžet, onda sam to malo proširivao pomalo. To je više iz hobija, ali hobi koji se može pretvoriti ovako u neku dodatnu djelatnost. Draganove suvenire često krase šaljivi natpisi, a neiscrpan izvor inspiracije mu je i obližnja planina Vlašić. Cilj je, kaže, stvoriti funkcionalne poklone koji se svakodnevno koriste, ali mogu i donijeti priču o životu i običajima u Srednjoj Bosni. Recimo, ova frula, ona je, može se reći da je to neki kao vlašički čobanski instrument, dvojnice, kaške, ove drvene zdjele gdje gore se najčešće jede lukova čapura i to je vezano za Vlašić, recimo, po konobama, po vikendicama. Ljudi kad prime goste, drago im je prikazati i počastiti, ugostiti, recimo sa nekim izvornim predmetom. Kad nešto sam smislim, nešto mi neko rekne šta da mu napišem, imam pirograf pa ja to fino napišem, nacrtam šta treba. I tako se to uglavnom pretvori u neku šalu. To mi je jedna ovolična curica dala da je napišeno njemačkom, pa će ona pokloniti to svom tati. A znači, ko pije umrijeće, ko ne pije prijeće. Svoje suvenire izlaže na sajmovima, zajedno sa ostalim članovima nekoliko udruženja koja okupljaju umjetnike iz Srednje Bosne. Mnogi od njih su samouki, a svoje vještine su razvili tokom bezuspješnog traganja za poslom. Umjetnost im je tako postala bijeg iz surove stvarnosti. Ja sam inače po zanimanju trgovac, sad trenutno nezaposlen. Bavim se slikarstvom, usput nešto i prodam i tako od toga malo živim i tako. Ne baš da živim dobro od toga, ali pokušavam, borim se i tako. Prodavao sam ovdje, ali najviše inostranstvo. Tamo sam prodavao, čak sam prodavao i u Australiju neke slike i to mi dosta pomogne. Tamo mi je sin, pa mi on to zbavi posla tamo i tako da. A ovdje sam radio, malo nešto prodam, to je simbolično, ovdje opet nekad više poklonim dobrim prijateljima i tako. Skrivene od očiju prolaznika, radionice umjetnika iz Srednje Bosne posebno ožive u vrijeme božićnih i novogodišnjih praznika. Evo sad smo u blagdanskom ozračju, pa imamo jelkice i tako ti zimski ove snjegoviće i tako. Od malena, od malih dana se bavim drvetom. I volim drvo i svaki dan tražim nešto novo u drvetu. Radionica je malo neuredna, ali u svakom čošku, u svakom onome kako bi rekao, neurednom dijelu ove radionice ja nađem neki detalj iz kojeg izvučem neku skulpturu, izvučem nešto da oživim to drvo. Majstori za rukotvorine svjesni su da će proći mnogo vremena prije nego što od svojih suvenira budu mogli živjeti, ali tvrde da ih to neće zaustaviti, da i dalje stvaraju sa mnogo ljubavi. Hobi jest za sad, a da sad ima nešto da bi se moglo živjeti, od ovoga ne može. Dobro, malo je i ekonomsko stanje, financijsko u državi, u Evropi je slabo, kamoli kod nas ovdje u Novom Travniku, u Srednjoj Bosni, šta ja znam. Ali eto, ja radim, ja volim pokloniti nego šta ja znam, dati u bescijenje nekako.